Уже записываю. Электронныя гаджэты забіраюць час. І это правда. Але некаторыя людзі без іх не могуць. Некаторыя людзі жывуць у сацыяльных сетках, і это сёння это натуральна. Дарагія, вельмі хочу запрасіць вас на першыя інтэрактыўныя інтэрнэт-рэкалекцыі, которые будет называться «Перапост», #перапост, и который будет иметь свое место у сацыяльных сетках. Будзем разам з Арцёмам Ткачуком з халоднай Нарвегіі, дзе ён зараз, рабіць каментары для вас, відэакаментары да Божага Слова на нядзелю, але незалежна ад гэтага, кожны дзень. Таксама друкаваць у сацыяльных сетках свае невялікія каментары да Божага Слова на штодзень, азначаючы #перапост. Эта рэкалекцыя мае то да сябе, што кожны можа быць і суаўтарам іх. Для гэта патрэбна пісаць свае каментары штодня да літургіі слова у любой форме. Это можа быць тэкст, это можа быць якийсь малюнак, выява, это можа быць аўдыо, это можа быць відэо. І азначаць іх #перапост. Гэткім чынам створым прастору для того, каб маглі дзяліцца Божым Словам штодня. Дарагія, запрашаю, удзельнічайце, слухайце, пішыце, дзяліцеся сваімі думкамі. Слово Божае на жывое. Не можна заставіць яго для сябе. Бог хоча гаварыць да нас праз нас.